Hello မင်္ဂလာခင်ဗျာကျွန်တော်ဒီနေ့ပြပြသွားမယ့်အခါဒီ page အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီ page owner issue 3ရဲ့ page quality အနည်းငယ်ဖြစ်နေပါတယ်အဲ့ဒီအနည်းငယ်အစမ်းအောင်လုပ်ဖို့လည်းကျွန်တော်ပြောပြရှင်းပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမ step အနေနဲ့ဒီ page ကဇယုံနဲ့ page တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒီ page owner ဆို live screen လို့မဇယုံနဲ့အတွက်ကြောင့်2 page မှာဘလို့အမားမျိုးလုပ်ခဲ့မိတဲ့အတွက်ကြောင့် page quality အနည်းငယ်ဖြစ်ရဆိုဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတေချာလေးပြောပြရှင်းပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဓိကကျွန်တော်ပြောပြချင်တဲ့ဥစ္စာဒီဇယုံနဲ့လူတွေ page ပေါ်နဲ့ဇယုံနဲ့လူတွေ live screen တင်ပြီးဇယုံနဲ့လူတွေအများဆုံးအမားလေးလုပ်တဲ့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီနေ့ TV မှာတေချာလေးပြောပြရှင်းပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံး live group အနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ် TV ဆိုတော့ကြည့်ပြီးပါကျွန်တော်ပြောချင်တယ်တကယ်လို့ skip လုပ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် knowledge တစ်ခုမှတစ်ခုကျန်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ video skip မလုပ်ဘဲတေချာလေးကြည့်ပြီးပါလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အဓိကဇယုံနဲ့သမားရဲ့ပေါ့နော် okay ကျွန်တော်နည်းနည်းအောက်ဆင်းတော့မယ်ဒီ page က follow up လောက်ရှိလဲဆိုတော့ start လုပ်တော့မယ်ဒီ page က1600အထက်ကိုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အရင်ကောင်းတဲ့ follow တစ်ခုပါဒါပေမဲ့ဒီ page ကထောင်ထားတာမကြသေးပါဘူးအခုမှတည်းကနေတစ်လခွဲနှစ်လလောက်ပဲရှိရပါတော့ဒီလောက်မြင်မြင်စတဲ့သူရဲ့ page quality အနည်းငယ်ဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဘလို့ live screen လွှင့်တဲ့ကောင်ဘလို့အမားမျိုးလုပ်ခဲ့မိတယ်ဆိုတော့ဆက်ပြီးအားလုံး step လုပ်ပြီးနားလေးသဘောပေါက်ကျွန်တော်ပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ page owner ပြောတဲ့အတိုင်းကျွန်တော် page quality ကျွန်တော်တစ်ချိန်တော့ထောက်ပြပါမယ်Okay ကျွန်တော်ဒီမှာကျင်းဆို page register being Unpublished ဆို page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်နေပါတယ်ဒီလိုမျိုး page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းရင်းဒီ page owner ဒီ page admin မတိနားမလဲမယ်သူရဲ့ page အမားရဲ့ထက်ကတလဲလဲလုံးပြီးအတွက် page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တော့ခဲ့တယ်ဒီလိုမျိုး page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တော့ခဲ့ဆိုကျွန်တော် page content တွေ blog တင်တယ်အခြားလူတွေစီကိုမရောက်ပဲဒီ page ကိုရှိတဲ့ follower အနေပါစီပဲရောက်မှာ reach engagement ကျတော့ခဲ့တဲ့အတွက်ကျွန်တော် page ကို tension တည့်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် page ကိုအစင်းရဖြစ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်Okay ဒီ page quality ဘာကြောင့်ဒီပုံနဲ့ဖြစ်တော့လဲဆိုတော့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်ပြပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်နိုင်ခြင်းရှိတဲ့ဥစ္စာနဲ့အများဆုံးအမားလေးလွတ်တဲ့ဥစ္စာဇယုံလူတွေအများဆုံးအမားလေးလွတ်တဲ့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ကျွန်တော်ပြပြမယ်ကျွန်တော် page မှာတင်တဲ့ content တွေကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် page admin page owner ကိုယ်တိုင်အခြားသော group မှာ sharing လုပ်လို့မရအဲ့လို sharing လုပ်လို့ရှိရင် page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော် video ကြည့်လူတော်တော်များများသူတို့ page admin page owner sharing မလုပ်ဘဲအခြား fake account တွေ sharing လုပ်တဲ့ခါမှာသူတို့ page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုး fake account တွေ sharing လုံးဝလုပ်လို့မရပါဘူးတချို့ဆိုရှိရဲ့ AI website တစ်ခုတည်းတော့အခြားညီကောင်မှဖုန်းရင်းနဲ့ group တွေမှာတနေကုန်ထိုင် sharing လုပ်တဲ့ဥစ္စာရှိအဲ့ဒီဥစ္စာပတ်သက်ပြီးလုံးဝလုပ်လို့မရဘူးအဲ့လိုမျိုးလုပ်လို့ဆို page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပေါ့နော် Okay နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီအခြား website ကနဲ့အခြား application ကနဲ့အခြားနေရာအခြား platform ကျွန်တော်ဒီ tab ပုံလေးတွေ copy ကူးပြီးလာလို့ရှိရင် edit မလုပ်ဘဲ direct တင်တော့အချိန်မှာ page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တဲ့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးလုံးဝလုပ်လို့မရပါဘူးနောက်တစ်ခုကျကျွန်တော်ဒီဈေးလူတွေဆိုအမျိုးမျိုးရှိတချို့ကြောင့်ရှိရဒီဈေးပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးရောင်းနေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဥစ္စာပတ်သက်ရောင်းလို့ရှိရင်ဒီ security test နဲ့ဥစ္စာလေးရှိအဲ့ဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတင်ပြီးရောင်းလို့ရှိရင် page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တယ်ပြောမစဲဒီနည်းနည်းကျန်တဲ့ရိုင်းဆိုင်တဲ့ဒီအယုတ်ဒီဘာညာပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီဖင်ပေါ်ရှင်ပေါ်နဲ့ဘာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့ဒီဆိုလိုရင်းအဲ့ဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပါလို့ရှိရင် page ကိုအနည်းငယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီဥစ္စာပတ်သက်ပြီးလုံးဝတင်လို့မရပါဘူး Okay ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာကျွန်တော်ပြောပြ highlight အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ page မှာဘယ်လိုအမှားမျိုးဖြစ်ခဲ့တဲ့ဆိုဥစ္စာပတ်သက်ပြီးအားလုံး live step အနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောပြပေးမယ်အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ပြန်မ page home တစ်ချက်လာလိုက်ပါမယ်Okay ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်အောက်ဆင်းတော့ကြည့်မှာဆိုရင်ဒီ page မှာတင်ထားဥစ္စာဒီဥစ္စာကိုယ်ပိုင်တက်ပုံမဟုတ်အခြားလူတက်ပုံယူပြီးတင်ထားရှိကိုယ်တိုင် edit လုပ်ပြီးတင်ထားဆိုဘာမှမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူများ edit လုပ်ထားတာ direct straight ပဲတင်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူရဲ့ page ကိုလေးအနည်းဖြစ်ဒီဥစ္စာပတ်သက်လုံးဝတင်လို့မရဘူးဒီလိုမျိုးတက်ပုံတစ်ပုံနှစ်ပုံတင်တဲ့ page ကိုလေးအနည်းအောင်မဖြစ်ပါဘူးပထမ step နဲ့ဒီလိုမျိုးတင်လိုက်လေ၄၅ပုံတင်လိုက်လေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် page မှာ limited or content issue ဆိုပြီးဖြစ်လာမယ်အဲ့ဒီ issue ပြတဲ့အချိန်မှာနောက်ထပ် tag ကတည်းကကျွန်တော်တင်နေမယ် sharing လုပ်နေမယ်ဆို page ကိုလေးအနည်းဖြစ်တော့ခဲ့ပါတော့ Okay ကျွန်တော်နည်းနည်းအောက်ဆင်းတော့ဒီဥစ္စာကျွန်တော်တစ်ချက်ထောက်ကြည့်လိုက်ပါမယ်ဒီဥစ္စာထောက်ကြည့်လို့ဒါတော့ဒီသူကိုယ်တိုင် sharing မလုပ်ဘဲနဲ့ဒီ page မှာလာကြည့်ရလူဒီ page မှာရှိတဲ့ follower sharing လုပ်ထားဥစ္စာဆိုတော့ဥစ္စာတိတိတတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဥစ္စာတော့တစ်ချက်ပြန်ပေးမနေနဲ့အောက်ဆင်းလို့ဒီဥစ္စာဆိုသူရဲ့ live stream ဖြစ်တယ်မှာနော်ဒီ live stream မှာဒီ page owner ကိုယ်တိုင် sharing လုပ်ထားတာဆိုတော့ပတ်သက်ကျွန်တော်တစ်ချက်ကျွန်တော်ထောက်ကြည့်လိုက်ပါမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော် sharing နေရမှာ125ဖြစ်ပါ like နေရမှာနံပါတ်4ပဲဖြစ်နေတာနည်းနည်းတော့လွဲချော်နေဥစ္စာကြောင့်မို့ကျွန်တော်တစ်ချက်မှာထောက်ကြည့်လိုက်ပါမယ်Okay ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်ရအောင် account ထဲနဲ့ပဲဒီမှာအများကြီး group အများကြီးမှာ sharing လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒီဥစ္စာပတ်သက်လုံးဝ sharing လုပ်လို့မရပါဘူးဒီလိုမျိုး group တွေမှာပေါ့နော်တချို့ကြောင့်ရှိရဲကိုယ်တိုင် sharing မလုပ်ဘဲအခြား fake account နဲ့ sharing လုပ်တဲ့ခါမှာဒီပုံစံမျိုး sharing လုပ်ရင် page ကိုအနည်းဖြစ်တယ်တချို့ကြောင့်ရှိရဲကိုယ်တိုင် sharing မလုပ်ဘူး fake account နဲ့လည်း sharing မလုပ်ဘဲနဲ့ live stream လွှင့်တဲ့ခါမဲတွေဖောက်ပြီးတယ် page တွေဖောက်ပြီးတယ်အဲ့လိုဖောက်ပြီးမှကိုယ့်ရဲ့ follower ဒါမှမဟုတ်ဒီ live stream ကိုကြည့်နေလူအတင်းအတမအခြား group တွေမှာ sharing လုပ်ခိုင်းနေပေါ့နော်ထားလိုက်ပါတော့ဒီတယောက်ကလည်းဒီ group တစ်ခုမှာ sharing လုပ်လိုက်ပဲနောက် account တစ်ခုကလည်းဒီ group မှာ sharing လုပ်လိုက်တယ်နောက်တဲ့ account တစ်ခုကလည်းဒီ group တစ်ခုထဲမှာဒီ live stream နှစ်ခေါက်သုံးခေါက် sharing လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် spam quality ဆိုမှ page quality အများကြီးတက်ခဲ့ပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းဒီ Facebook team ကကြည့်လို့ရှိရင်လည်းဒီကိုယ့်ရဲ့ follower ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ video ကြည့်တဲ့လူတွေကိုယ့်ရဲ့ live stream ကြည့်တဲ့လူအတင်းအတမအခြား group တွေမှာ sharing လုပ်ခိုင်းနေဆိုမှ Facebook team နဲ့ဒီ page ကို reach တွေပဲချပေးတယ်တေချာလေး check out လုပ်ပြီးမှ page ကိုလေးအနည်းအောင်လုပ်ပေးတယ်အဲ့လိုမျိုးအနည်းအောင်လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာထပ်ပြီးအမှားလုပ်နေဆို page ကို delete ဖြစ်တော့နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ sharing နဲ့ပတ်သက်ပြီးလုံးဝလုပ်လို့မရပါဘူးတကယ်တော့အခြား account နဲ့လုပ်လို့ဖြစ်စေဒီလိုမျိုးဖြစ်မယ်တကယ်လို့ထားလိုက်ပါရိုးရိုးတတ်အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့
the video live sharing the career profile sharing the share. Tamamul acha group matakolo sharing the kisan shoot. Take a LLS solution. Facebook team review banaloma, special and publish banal delete banalopin and the mode. Eddie Ozan Patabi, Loma Lomia, not good an international program, the double in a kind of a child was a double you in it, shows the share one the Diane double in direct down, so it in a share, element in she basically any fit and in and one to not much chip jam. They would double by any bone man and the dynama the biology effects of Malaban basically in a fit. The culture of the Frank Achiza, Tamamu, the Yoshi Mina Medina, Madame Frank Achiza, and national you victim. Tamamu in the Yoshi Mina Mini pony by you victim solution. So you and Namaji Usa Amazon Dinama, biology effects of the COVID swelling in a Kutung Eluna, Metronon Usa to content removed for violations of the Dinama, the biology effects of Ilama, the also biology effect Malaban to the Inji moment in a moment, it was separating on meow. Not good any nation of the family, last twin Luna come up, no? It share the last twin Luna come up, customer, so some museum, queer followers, so some museum, so much, last twin Luna, and now my background, the touching little finish here, need touching the machine finish here, element touching little finish, 8 touching corporate media, fish mark, flat fit on a fish call in a fit on a remote. Eddie also a long last twin Lunumia. You know, the last twin Lunum solution, and now my background partition point at 8 touching along payment, the time with the cousin of finance, the phone of finance, the TV finance, along payment, Tamam with TV Yotan Banya finance, 8 TV Yotan attended better with the corporate television, attendment, along off lobby, along sign and lobby much on last twin Louis Toyabame. Queen be my last twin Louis solution, basically, and in an issue. The church here, you know, patient could last twin Louis that a deep on the mutation when a last twin in the Pama, my people to eat my pure receive on time. The church patient, touching TV, my teacher business, and I name, now listening, I name a teacher to look to look basically, Bajo and you have to talk with you, Bajo, people on the pillar lesson. Matija, not editamo, Loma, Edipo, the new Lolo Mia. Okay, not good teacher for the depon kiss and protection of PB, the Coven depon, a child with depon you Martinomia. The getting you be teaching a matrimony you be teaching a solution, a child was a child platform, a child patient, depon download swim, depon download swim, Nenelli, Etilum, Etisosa, a young Nene Piam, a young Piambi, the depon, the brand name which are the upon my side, you be taken on Madame, general patient name, tape on Madame with deep on the NGS, Zeno Legion upon Pankoli Lobmaseo, Tinisha, Yebitinos, corporate looking at it. Piomasin, the value add Lobitinos in Yarabona. Eddie also a different pop out to come and devon the pollution of Piabita, Eddie Lopon on Ivana. Occasional Nene asking her to me. Not good any national preparation, the Zenon and Yaz Amali loaded Osama, Tilimio, the high chance to those small, the Pontilana come through the Mapimini to read the laser Kelly, phonymally GV to the Shiva, Eddie Osa solution to post in a camera, but I'm not taking the post of the milk copy Swabima, not hot in a cardio copy, Kubi, fish loop in a sheen, copy content to the person, but I'm not hot in the content, not hot enough and GV in the term and origin to the one. The religion of Elsa Yibu Pina solution to the no tema Kuku and Yivi Ted of a sow, Kuku and Yivi Ted of Manaka post in a Kodama, Kobi Kubi fish loop Ted on Yar Elsa, different proper to come on Piabitaba. The also Alon Alabiso in the balloon Pupian Tomlin protection of program. And you can disturb the Alon line at Alon line at Bobby solution, the machine a marriage of Pupian, the also Martin Nalet, a marriage to the Kevi, the also copy double to the Kevi, the last twin linen come and knock my background to champagne apart, pollution the milk, sharing a mere sheet at the cocoa and sharing the also below Pupian Tomlin program today, the also the assault on sending me. A set on the name delete switch them Alon contain Alon delete them much not pure step a time. Pianima, Coven content in the medical Coven content name so in the Achali at that point, especially added Panalovic in the May. It was a teaching solution generally. Private groups here, private group much a thesis in a Tindia Pioca also share deals on Malatan a thesis in a Pioca also share on Dimele, Nenera Quarter, one to know private group line might join Lulu Jabba. Okay, these are all check of the general patient in Depon lady at the date in the May, Coven Depon a child do a Depon 80 lotome, 80 lot a young family for my. The silent food who maintained on me, last year for my lumen not attention by a long material last limit. The benefit doctors estimate of your physical team like chat and affiliate team. You know, the review of your official team saying a lot of okay, the native on the love of Alan and the team, the affiliate team would like chat and would video part 2 much and location of your Alan and the team.